Уӕ изӕр хорз информацион рауагъдо фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Алвӕрсон ӕгъдауӕй хъуамӕ цӕттӕ уӕм нӕ паддзахады ныхмӕ ӕвирхъау расидтытӕн ӕмбӕлон дзуапп скӕнынӕн. Тыхон структурӕты иумиаг ахуыртӕм йӕ цӕст дардта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Республикӕмӕ кусӕгон балц сарӕзтой Уӕрӕсейы тӕрхоны пырыстыфты федералон службӕйы минӕвӕрттӕ. Бафыст ӕрцыд ӕмгуыстады фӕдыл меморандум. Дыууынӕм ӕнусы райдиан ӕрцӕугӕ Хуссар Иры адӕмы ныхмӕ ӕгъатырдӕр фыдракӕнды аххос амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссардтам ивгъуыд къуыри. Уӕрӕх фӕндӕгтыл рухс фидӕнмӕ нацийы бирӕ ныфсдӕттӕг кӕстӕрты сахуыры фӕстиуӕгӕн схорзӕхджын кодтой зӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕй. Ивгъуыд къуыри сӕ профессионалон фӕлтӕрдтӕ баххӕст кӕныны нысанӕн республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ рацыдысты тактикон ахуыртӕ. Ацы хъуыддагӕн стыр нысаниуӕг ис уӕлдайдӕр абон ӕддагполитикон реалитӕ хынцгӕйӕ, банысан кодтой Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Ахуыртӕ цавӕр фӕстиуджытимӕ цыдысты, уый тыххӕй у Коцты Заринӕ репортаж. Вазыгджын ӕддагполитикон уавӕры фӕстиуӕгӕн ӕмӕ тыхон структурӕты ӕмархайды эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнведомствӕйон ахуыртӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени, мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд службӕтимӕ иумӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ диверсион архайды ныхмӕ ӕнтыстджынӕй ауагътой ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Республикӕйы гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан стыр аргъ скодта ахуыртӕн ӕмӕ банысан кодта, хайад сӕ чи райста, уыцы дӕлхӕйтты ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ, Уӕрӕсейы Федералон ӕмӕ Абхазы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы минӕвӕрттӕ. Ныры рӕстӕджы Гуырдзыстоны фӕактивондӕр коллективон ныгуылӕны деструктивон архайд. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ сӕ ӕмцӕдисонтӕ фылдӕр кӕнынц сӕ тыхтӕ, кӕцыты нысан у бӕстӕйы мидӕггагон политикон уавӕр дестабилизаци кӕнын. Гуырдзыстоны ныгуылӕйнаг бӕстӕты позицийы фарсхӕцджыты ӕмӕ киеваг тыхтӕй пайдагӕнгӕ, ныгуылӕн фӕлвары сӕ дӕлбар чи у, уыцы иумиаг национ змӕлды Гуырдзыстоны хицауадмӕ ӕркӕнын. Уӕлдӕр банысангонд хъуыдытӕ ӕххӕст куы ӕрцӕуой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ радон къахдзӕф суа Гуырдзыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕргом ныхмӕлӕудмӕ ӕркӕнын, дыккаг фронт бакӕныны нысанӕн. Ӕвӕццӕгӕн, стӕм адӕймаг разындзӕнис фӕссоветон тыгъдады, уӕлдайдӕр та Хуссар Ирыстоны. Сабаты хсӕвӕй бонмӕ Уӕрӕсейы цӕвӕг хабӕрттӕм сагъӕс кӕнгӕйӕ йӕ хъус чи нӕ дардта. Хуссар Иры хабӕрттӕ зӕрдӕмӕ ввахс ист ӕрцыдысты, уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты политикон пертурбациты амӕттаг уӕвгӕйӕ, республикӕйы национ интересты ис Уӕрӕсейы сабырад ӕмӕ фидар хъомысад. Ацы хъуыддагӕн ӕвӕрццагӕй аскъуыддзаг уӕвын кӕй бантыстис, уый хыгъды Газ Ирыстон дӕр йӕ риуы мбӕрц сулӕфыдис. Гуырдзыстоны провокацион политикон риторикӕ кӕд ӕмӕ ӕнӕрынцайгӕ архайы, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахадон ӕмвӕзадыл ист ӕрцыдысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Уый хыгъды Ӕдасдзинады советы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууын ӕвдӕм июнмӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты Гуырдзыстонимӕ арӕныл уадзӕн пункттӕ. Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балц сарӕзтой Уӕрӕсейы тӕрхоны пырыстыфты федералон службӕйы минӕвӕрттӕ уагдонады къухдариуӕггӕнӕг Дмитрий Аристовы разамындӕй. Уазджыты йӕхимӕ райста Гаглойты Алан, кӕцы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры уӕззау тыхӕвзарӕн дуджы дӕр Хуссар Ирыстон архайы Уӕрӕсеимӕ ӕнгом ахастытӕ фидар кӕныныл, нӕ бӕстӕты фидӕны фӕлтӕрды цардыл аудгӕйӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы тӕрхондонон приставты федералон службӕйы директор Дмитрий Аристовимӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уазӕгӕн загъта, газ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ нӕ республикӕйы тӕрхондонон приставты службӕйӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Рады вас видеть в Южной Осетии. В первую очередь хочу поблагодарить, что такой сложный период времени нашли все-таки время, приехали с рабочим визитом к своим коллегам. Знаю, что оказываете постоянное содействие и поддержку Министерству юстиции Республики Южная Осетия. И даже в такой сложный период времени, когда сегодня проводится специальная военная операция, мы даже в этих условиях находим время, встречаемся, подписываем документы. Ну и, как говорится, на поле боя тоже наше общее будущее, будущее наших младших поколений тоже отстаиваем вместе. Махӕн нӕ нысан у нӕ стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмхӕст размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнын, загъта Гаглойты Алан. Мы со своей стороны будем делать все, чтобы было самое плотное взаимодействие по линии Министерства юстиции, по линии других, по линиям других министерств. Причем хочу здесь отметить и выразить огромную благодарность руководству Российской Федерации за понимание, поддержку практически по всем вопросам. Хочу выразить и вам, и коллегам огромную благодарность и пожелать плодотворной работы, успехов во благо Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Уӕрӕсейы тӕрхондоны приставты федералон службӕйы директор Дмитрий Аристов банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕты ведомствӕты ӕхсӕн фидар кӕнынц конструктивон хӕларадон ахастытӕ. Мы с министром юстиции республики уже неоднократно в течение года встречались, обсуждали в том числе и возможность визита делегации Федеральной службы судебных приставов в республику. И я очень рад, что эти планы сбываются. И я сегодня здесь у вас поблагодарить вас за возможность личной официальной встречи, нашего диалога. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ведомствӕты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад кӕндзӕн фидардӕр. Будем оказывать всемерное содействие. У нас есть планы не только по нормативно-правовой методологическому сопровождению. Здесь у нас вообще проблем нет. Законодательство республики развивается. И очень отрадно, что и статус исполнителя развивается в том же направлении, что и в Российской Федерации, как правоохранительного органа. Работа действительно с правоохранительным уклоном, поэтому это решение руководства республики о реформе, о переходе на правоохранительные органы тоже достойно уважения, и это правильно. Ну и материально-техническое обеспечение, так как переход на новый вид службы подразумевает в том числе форму одежды, да, уже по моему поручению осуществляется закупка обмундирования для судебных исполнителей, службы судебных исполнителей республики. В ближайшее время мы также произведем поставки по летней форме одежды, мы планируем до 1 августа это сделать. Ну и технику, оргтехнику, компьютерную тоже мы постараемся оснастить. Кроме того, мы сейчас с ребятами привезли описание программного комплекса нашей службы, который используется в нашей деятельности для автоматизации процессов. Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондонон пристав банысан кодта, зӕгъгӕ сын ӕхсызгон уыдзӕн юстицийы министрады делегацийы сӕ ахуыргӕнӕн центры фенын. Готовы в любое время предоставить наши площадки, показать все, что мы умеем, ну и, естественно, послушать, как это у вас, и поучиться тоже. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондонон приставӕн ӕмӕ йӕ фӕхуыдта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ. В 2008 году мы вместе прошли вот эти, все эти трудности. И мы сегодня... Это наша общая победа. Общая победа, в первую очередь, народ Южной Осетии к этой дате шел очень давно. И заслуженно добился своей независимости. Абон ма нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Дмитрий Аристовы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн алыварсон ӕххуыс ӕмӕ фарсболады тыххӕй. Наградить орденом дружбы Аристова Дмитрия Васильевича, директора Федеральной службы судебных приставов, главного судебного пристава Российской Федерации. Республикӕйы юстицийы министрадмӕ Уӕрӕсейы Пъырыстыфты федералон службӕйы хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмгуыстады фӕдыл меморандум. Дыууӕ фарс ӕрныхас кодтой бирӕмгъуыдон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл уӕрӕх фарстытыл. Кусӕгон фембӕлды хатдзӕгтыл бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры репортажы. Хуссар Ирыстоны юстицийы министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тӕрхондоны приставты федералон службӕ бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл меморандум. Церемонийы хайад райстой президент Гаглойты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Документ бафыссын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл бадзырдтой развӕлгъау Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон юридикон форумы фӕлгӕтты, кӕцыйы куысты хайад райста нӕ республикӕйы юстицийы министр Гаглойты Олег. Бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ активон ӕмгуысткӕнынад цӕудзӕн кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад ахуыр кӕныны фарстыты. Уыимӕ нӕ республикӕйы ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны органты архайды нырыккон информацион-коммуникацион технологитӕ ныббиноныг кӕнын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн тӕрхондоны рахӕсгӕ акттӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны ӕмӕ хӕстӕ чи дары, уыцы адӕймӕгты агурыны фӕдыл. Афтӕ ма ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны фадыджы ӕндӕр ахсджиаг аспектты дӕр приставты куыст фӕэффективондӕр кӕнынӕн. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты уазджытӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ фӕмардысты Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртыл сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ивгъуыд къуыри республикӕйы уагъд цыдысты нӕуӕдзӕм ӕнусы райдианы ӕвирхъау цардӕвзарӕнты мысӕн мадзӕлттӕ. Гуырдзиаг меньшевиктӕ уӕд расидтысты хатыр фыдракӕндты национ миниуӕгмӕ гӕсгӕ Хуссар Иры адӕмы ныхмӕ, кӕцытӕн историон аргълӕвӕрд ӕрцыд куыд ирон адӕмы геноцид, афтӕ. Ӕмбисондӕн баззадысты фыдгӕнджыты амӕттӕгты нымӕцы 13 коммунары нӕмттӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр дидинтӕ сӕвӕрдӕуыд тыхгӕнӕджы къухӕй фӕмардуӕвӕг 13 аххосы взонг уды ингӕны раз. Ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты мысӕн бон республикӕйы Росткодон аргъуаны бачындӕуыд мысӕн бакуывдтытӕ. Ӕмбисбон та Газпаддзахад расидтысты ӕппӕтнацион ӕдзӕмады уысм. Хуссар Ирыстоны мысынц мифарасадӕ дыууынӕм азы ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Президент Гаглойты Алан, республикӕйы къухдариуӕгад, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ абон дидинджытӕ сӕвӕрдтой Згъудеры уӕлмӕрды 13 коммунары цыртыл. Махӕй рох нӕу, цы ӕгъатыр мардӕй амардтой ӕнӕаххос 13 коммунары. 1920 азы дыууӕ фарастӕм июны ахст нӕлгоймӕгтӕн гуырдзиаг лӕгмартӕ фӕкодтой фыдмитӕ. Сӕхицӕн сын скъахын кодтой ингӕнтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ фехстой. Как историк могу подтвердить, такое планомерное и систематическое уничтожение осетинского народа проходило не только с 1920 года, но и до 1920 года. Что касается, почему мы берем как отправную точку именно 1920 год, потому что на тот момент произошло наиболее такое массовое переселение осетин с приграничных сел. Были сожжены до 117 сел. Прирост населения за последующие года сократился настолько сильно, что мы можем говорить, вот обозначить цифры потери даже более 5000. Нами были обнаружены документы в архивах, в которых четко говорится, что делегация со стороны юга Осетии заявляла о жертвах до 12, а даже до 18 тысяч от мирного населения. 1902 азы ӕгъатыр фыдракӕндты амӕттӕгтӕ систы мингай ирон адӕймӕгтӕ, сӕдӕгай бинонты бахъуыд сӕ цӕрӕнуӕттӕ ныууадзын, дӕсгай мин адӕймӕгтӕ систы лигъдонтӕ. Ирон адӕмы ӕрмӕст гуырдзиӕгтӕ нӕ мардтой, фӕлӕ бирӕтӕ фӕмард сты фӕндӕгтыл, хӕхты сӕртыл мидфӕндагыл Цӕгат Ирыстонмӕ куы лыгъдысты, уӕд. Уыцы трагедийӕ рацыд ӕнусӕй фылдӕр. Фӕлӕ ирон адӕмы рох не сты, нӕ къухы сӕрибардзинад цы аргъӕй бафтыд, уый. Фӕмард сты нацийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын нӕлгоймӕгтӕ, кӕцытӕ цӕттӕ уыдысты сӕ цард нӕ адӕмы сӕрыл раттынмӕ. Афтӕ уыд 100 азы размӕ, афтӕ уыд нӕуӕдзӕм азты, стӕй 2008 азы. 20 год было принято впоследствии преподносить с точки зрения, скажем так, советской идеологии. То есть, когда данное противостояние преподносилось на просторах там, периодики, в учебниках, в других научных изданиях, как классовая борьба. Этого ни в коем случае, вот такие подмены понятий допускать ни в коем случае нельзя. Ныры рӕстӕджы ирон адӕмы геноциды тыххӕй дунейы ничи дзуры, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй ирон адӕмы гуырдзиӕгтӕ кӕй мардтой, уый фӕдыл рӕстдзинад зонын никӕй фӕнды. Дунейы ӕхсӕнадӕн ис йӕхи рӕстдзинад, кӕцыйы бынат нӕй ирон адӕмы трагедийӕн. Уымӕ гӕсгӕ ныры фӕлтӕртӕ хӕсджын сты нӕ адӕмы истори лӕмбынӕгдӕр ахуыр кӕнын, хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын ӕмӕ зӕрдыл дарын сӕрибардзинад нӕ къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Ирон хъайтар фырттӕ абон кӕд ӕмӕ се мбӕстагон хӕс хъазуатонӕй хӕст кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕнхъыты, уӕддӕр ма уымӕй уӕлдай арӕхсынц рӕдау ӕмӕ нӕртон лӕггад бакӕныныл дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ивгъуыд къуыри та радон хатт батальон Алани ӕфсӕддонтӕ спортивон дзауматӕ схӕлар кодтой Дзауы скъола-интернаты ахуырдзаутӕн. Уымӕй размӕ та амал уӕвгӕйӕ уыдон сӕ къух фӕдаргъ кодтой горӕты скъола-интернатмӕ. Батальон Аланийы хӕстонтӕ, кӕцыйы сконды службӕ кӕнынц хуссарирыстойнаг бархионтӕ дӕр хӕрзаудӕн акциимӕ ӕрбацыдысты Дзауы скъола-интернатмӕ. Ахуырадон уагдонмӕ уазджытӕ афтидармӕй нӕ бацыдысты. Командир Остъаты Русланимӕ иумӕ батальоны хӕстонтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн самал кодтой спортивон инвентарь, портитӕ, боксӕй архайыны ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕндӕр спортивон дзаумӕттӕ. Иуыл фыццагдӕр лӕппутӕм ӕрцыди Сашаподы скиф дӕр нӕ командир споддержать нӕ кодта асейдыл хабарыл. Ну, ростӕн фӕкастис. Балхӕдтам сын мӕнӕ спортивный инвентарь, фӕрнӕджы пайда кӕнӕт. Хорз хъӕбултӕй байрӕзӕт. Амӕй фӕстӕмӕ кӕд нӕ бон исты, уӕд ноджыдӕр балӕггад кӕндзысты. Ирыстоны хъӕбултӕ иуылдӕр сты уӕззау хӕсты, ӕвзӕр хӕсты бирӕ лӕппутӕ джи. Хуыцау хорзӕх цӕт, нӕнизӕт, Уастырджи сын ӕлхӕдта ӕххуысгӕнӕгад. Ахӕм рӕстӕг у, фӕлӕ дӕргӕнӕн нӕй къуымӕрон булӕн. Алахисат Ирыстон. Дзауы скъола-интернаты директор Харебаты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕстонтӕн ахӕм ӕххуыс ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Мӕнӕ коллективы номӕй стыр бузныг зӕгъын, мӕхи номӕй стыр бузныг зӕгъын, сывӕллӕтты номӕй дӕр карз тохы мидӕг стут, мӕн Ирыстоны зӕдтӕ зӕрдтӕ хуысгӕнӕгад, Хуыцауӕй дӕр фӕзӕгъстут, мӕ Хуыцау ахӕм фӕрог кӕнӕд мӕ тагъд рӕстӕджы, уӕ хӕдзӕртты, уӕ бинонты, уӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕстӕмӕ, сӕрӕгасӕй уӕлахизимӕ сӕмбӕлат, сӕрсӕвӕд фӕсонудат. Скъола-интернаты директор йӕхи рады хӕстонтӕн балӕвар кодта бӕлццӕтты, хӕстонты ӕмӕ нӕлгоймӕгты бардуагы уазнӕф. Адӕймаг фӕндагыл дӕр фӕсад йӕхи остров фӕдзӕхсын байдайы сувӕдджыгӕн, ног позицитӕй кӕдӕм фӕсӕуы, улӕфгӕ кӕм фӕкӕнут. Мӕнӕ архивы фӕзӕгсут мӕ ныффысгӕнӕгӕ, мӕнӕ колледжы сывӕллӕтты иу Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бархионтӕ ахъазыдысты волейболӕй. Хӕларадон хъазт рауад цымыдисон. Ардӕм чи рбацыд, уыдон ӕхсӕн уыд сӕрмагонд хӕстон операцийы иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг Остъаты Рустам дӕр йӕ базивной хъӕбул. Уый у батальон Аланийы штабы хистӕр Сохты хъӕуккаг Остъаты Русланы фырт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд нырма взонг у, уӕддӕр хъахъхъӕны райгуырӕн бӕстӕ. Ныры рӕстӕджы уый дӕтты астӕуккаг скъола каст фӕуыны рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Выступать кӕнӕн. Ӕфсӕддон хохы Москвайырдӕм хъавын шофӕрсы кадровая. Бирӕ зонгӕ лӕппутӕ ноджыдысты хӕссынмӕ зӕрдӕйӕн дӕр зын куы нӕ уыд. 17 сыххӕсти, мӕ фыдимӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам, нӕма мӕ нӕ уагъта, фӕлӕ рауади ӕмӕ озыдыстӕм. Лӕппуты форсмӕ слӕудтӕн, мӕ бон цы у, уый сӕм кодтам. Фронты раззаг хаххыл хӕцӕг хӕстонтӕн ныры рӕстӕджы ӕнцон нӕу, ӕмӕ мӕ зӕрды ис фӕстӕмӕ уырдӕм аздӕхӕн, загъта нын Остъаты Рустам. Не знаг райдыдта наступать кӕнын, куыд фехъуыстат. Ӕмӕ ирон та особенно мӕ зӕрдӕ ӕхсайы. Ӕз есемӕ дӕн, куыд сты, уый федтон, мӕджы куыд уый федтон. Мӕ экзаментӕ нӕ фесты, фӕлӕ ну, тынг фӕнды сӕ разы балӕууын. Батальон Аланийы хӕстонтӕ ма хӕдзары бабӕрӕг кодтой скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕй сӕ иуы Аслан Забиакайы ӕмӕ йын бакодтой лӕвӕрттӕ. Кӕдӕмы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕдзӕхстыл абон ӕнӕ фӕстӕмӕ фӕкӕсгӕ архайынц ирон хъайтартӕ, уӕд сӕ райгуырӕн уӕзӕгыл та аздоны ссардтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Лигъдӕттӕн амал ӕрцыд сӕ цардуагон хъуыддӕгты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уазджытӕм цӕст дары республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад. Бязырты Стеллайы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Этим кубком и медалью меня наградили на чемпионате Южной Осетии по быстрым шахматам среди взрослых. Этот кубок меня наградили на Кубке мэра Владикавказа 2023. Йӕ хорзӕхты тыххӕй Михаил Логачев дзырдта райзӕрдӕйӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ уымӕн бантыст йӕ уарзон хъуыддаг шахмӕттӕ хъазын адарддӕр кӕнын. Донецкы цӕргӕйӕ уымӕн фадат нӕ уыд ӕмбӕлон ӕгъдауӕй спорты ацы хуызӕй архайынӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ бинонтимӕ цы районы цард, уырдӕм ӕппынӕдзухӕй ӕхстой Украинӕйы гарзджын тыхтӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуыны фӕстӕ уый йӕхи ныффыста шахматты секцимӕ ӕмӕ азы мӕрдӕг ахуыры фӕстӕ йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыстытӕ. Вначале я только любительски занимался ими, а потом мне она стала больше и больше нравиться, эта игра, и я начал более серьезно ей заниматься. Нӕ республикӕмӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ Михаил ӕрцыд 2002 дыккӕгӕм азы ӕндӕр лигъдӕттимӕ иумӕ. Ныр аз ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц уыдон цӕрынц уазӕгдон Викторияйы. Республикӕйы къухдариӕгады рдыгӕй сӕм ис хорз хъусдард ӕмӕ цӕрынц хорз уавӕрты. Кӕд нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард стӕм, уӕддӕр нын хорз у ам, хатӕм адӕмы аудындзинад ӕмӕ нӕм ис ӕмбӕлон хъусдард, зӕгъынц уазджытӕ. У нас двое сыновей, мы живем втроем. Старшему сыну 16 лет, младшему почти 14. Вот здесь они спят, я сплю на диване. Очень удобно все для занятий. В жару можно кондиционер включать, поэтому условия проживания у нас, конечно, очень хорошие. Райдзаст уӕрӕх номыртӕ, хъармдон, уазалгӕнӕн, телевизор, интернет, бон ӕртӕ хатты хӕрд. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй лигъдонтӕ сӕхи хатой, куыд сӕхи бӕстӕйы, афтӕ. Кормят нас очень хорошо. Это раз. Два, у нас есть кухня. Если дети что-то хотят, мы можем пойти спокойно приготовить. Поэтому в этом вообще нет никаких проблем. Трехразовое питание. Рӕстӕгмӕ ӕрцӕуджытӕ систы иу бинонты хуызӕн. Изӕрыгӕтты ӕрӕмбырд вӕййынц холы ӕмӕ сӕ рӕстӕг фервитынц иумӕ. Сӕ райгуырӕн бӕстӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ сӕ хъус дарынц лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ Донецкы баззадысты се ввахс адӕймӕгтӕ. Елена Лазарева Цхинвалмӕ ӕрцыд йӕ ӕртындӕсаздзыд фыртимӕ, Донецкы та баззад йӕ хистӕр чызг. Утром только просыпаешься, первым делом открываешь, читаешь новости, вечером смотришь телевизор. Естественно, как же быть? Мы довольны вообще принятием народом, душой, это открытой душой осетинского народа. Условия у нас для нашего сегодняшнего проживания ну, шикарнейшие. Дети учатся, ходят в школу, занимаются, кружки. Все, все предоставлено для того, чтобы было нам здесь комфортно. Нӕ республикӕйы азы ӕрдӕг фӕуыны рӕстӕджы лигъдонтӕй бирӕтӕ райдыдтой кусын, ссардтой ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй сӕ документтӕ балӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад райсынмӕ. Я работаю. Вот. Маленький магазинчик стараемся, трудимся. Подали документы на получение гражданства. 12 числа нам подавать уже список документов уже у нас есть. Вот. Получим осетинское гражданство. Лигъдонтӕм йӕ хъус дары нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад уыдон сӕ бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ сӕм цы фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ сывзӕры, уыдон аскъуыддзаг кӕнынӕн сын баххуыс кӕнынц рӕстӕгыл. С самого начала мы создали для них благоприятные условия. МЧС является курирующим органом. Мы занимаемся практически всеми вопросами, касающимися эвакуированных. То есть сразу же дети пошли в школу, в детские сады. Дети по сегодняшний день занимаются в различных кружках, секциях. Некоторые из взрослых, они уже как бы трудоустроились. Мы очень благодарны МЧС, и я в частности, потому что я сломала ногу. Ну, получилось несчастный случай, и мне они очень помогли. Меня возили, даже носили на руках. в больницу и обратно. Я очень благодарна. И вообще отношения мы обращались, и нам все время помогали. Донецкы адӕмон республикӕйӕ Цхинвалмӕ азы ӕрдӕгы размӕ ӕрцыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Куыдфӕстагмӕ уыдонӕй бирӕтӕ аздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ныры рӕстӕджы ма уазӕгдоны цӕры 16 адӕймаджы ӕмӕ се ппӕт дӕр бӕллынц, цӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операци фӕуа тагъддӕр ӕмӕ аздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Уый адыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.